Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Agniela Malakila, kelas 3C, akan menjelaskan proses terjadinya hujan. Hujan merupakan salah satu proses hidrologi, yaitu perputaran air. Perputaran air dari bumi ke atmosfer, lalu kembali lagi ke bumi, dan itu berlangsung secara terus-menerus selama musim hujan tiba. Ada 3 tahapan dalam proses terjadinya hujan, yaitu evaporasi, kondensasi, dan presipitasi. Atau penguapan adalah energi sinar matahari membuat air di lautan dan air lainnya menguap ke atas atau ke atmosfer dan kembali lagi ke bumi. Evaporasi merupakan perubahan wujud benda cair ke gas, sehingga air berubah menjadi uap-uap air dan naik ke atmosfer. Semakin panasnya sinar matahari, semakin banyak pula jumlah air yang menjadi uap-uap air dan naik ke atmosfer pun semakin banyak pula. Gambarnya seperti ini, teman-teman. Sinar matahari ini membuat air yang ada di lautan, danau, sungai, juga sumber air lainnya menguap. Kondensasi atau pengembunan. Uap-uap air yang naik pada ketinggian tertentu akan mengalami proses pengembunan, di mana uap-uap air itu berubah menjadi partikel-partikel es yang sangat kecil. Perubahan wujud uap air menjadi es terjadi karena faktor suhu udara yang sangat rendah. Di titik ketinggian tersebut, partikel-partikel es yang terbentuk akan saling mendekati dan bersatu satu sama lain sehingga terbentuklah awan. Semakin banyak partikel yang bergabung, awan yang terbentuk akan semakin hitam, tebal, dan besar. Seperti ini gambarannya. Tiga, presipitasi atau mencairnya awan. Mencairnya awan akibat pengaruh suhu udara yang tinggi. Awan-awan yang terbentuk kemudian tertiup angin dan mengalami perpindahan dari satu tempat ke tempat lain. Proses ini disebut adveksi. Adveksi adalah proses perpindahannya awan dari satu titik ke titik lain akibat arus angin atau perbedaan tekanan udara. Awan-awan yang terbawa angin ini akan semakin besar ukurannya karena terus menyatu dengan awan lainnya. Seperti ini gambarannya. Awan-awan kecil ini akan tertiup oleh angin dan menyatu dengan awan lainnya, sehingga semakin lama awan-awan ini semakin besar, berat, hitam, dan juga tebal. Air yang dikandung oleh awan akan jatuh ke bumi. Hal ini karena air yang ditampung oleh awan sudah tidak muat lagi. Butiran air yang jatuh ke bumi inilah yang disebut sebagai hujan. Seperti inilah prosesnya. Karena awan semakin lama semakin besar dan kandungan airnya semakin banyak dan sudah tidak muat lagi, turunlah butiran-butiran air yang disebut dengan hujan. Sekian penjelasan terjadinya hujan dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.